Ini harta, walaupun kamu cari, walaupun kamu usaha, walaupun kamu bekerja, walaupun kamu pemegang amanah kepada Allah untuk jaga ini duit, untuk dicari dengan betul, digunakan di tempat yang betul. Dan hakikat kepemilikan adalah hanya kepada Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, nanti di hari kiamat, di antara disoal oleh Allah, fulus. La tazulu qadama abdin hatta yusalu an arba'. Tidak akan tergelincir kaki orang nanti di hari kiamat kecuali disoal tentang 4. Tentang masa muda, tentang umur, tentang ilmu, tentang harta. Min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Dari mana kamu dapat, kepada apa kamu guna. Yang lain satu, soalan ilmu satu, masa muda satu, mati satu, harta 2. Dari mana, kepada siapa. Lahwun, perbuatan lalai yang dilakukan oleh hati dan jiwa seseorang. Dengan mempunyai angan-angan yang berlebihan, cita-cita yang berlebihan, berfikir berlebihan, sehingga melupakan dia daripada tujuan asas di dunia ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penafsiran yang kedua, laibun ini ikut peringkat usia manusia. Manusia ini dalam masa kanak-kanak suka bermain. Di usia remaja suka berhibur. Hiburan yang lebih membawa kepada syahwat itu namanya lahwun. Hiburan yang hanya suka-suka, yang tak berkait dengan syahwat, maka ia dikatakan laibun. Jadi kehidupan di dunia ini yang melalaikan, imma permainan untuk happy-happy, foya-foya, untuk lepas stres. Yang kedua adalah hiburan yang hanya bersifat hawa nafsu, syahwat. Innamal hayatud dunya laibun wa lahun wa in tu'minu wa tattaqu. Kalau kamu beriman, wa tattaqu, walaupun kamu hidup di dunia yang penuh dengan permainan, penuh dengan hiburan, kalau kamu beriman dan bertakwa, hiburan tak akan mengganggu kamu, permainan dunia tak akan mengganggu kamu, sebab iman kamu akan kontrol dan kawal diri kamu untuk tidak menjadi hamba kepada hiburan dan permainan. Dunia ini yang dipenuhi dengan permainan dan hiburan bukan melazimkan diri orang tergelincir atau terjerumus kepada hiburan itu. Kalau kita tahu di hadapan kita ini basah, atau kalau kita lalu akan basah, kita ada pilihan untuk kita tekan break, tidak lalu di situ, karena kita boleh masuk ke dalam situ dan boleh basah, sementara kita boleh berhenti. Sama juga di dunia ini, ada ma'ruf, ada mungkar, ini hal melalaikan, ini hal yang ini baik, ini yang tak baik, ini yang mengingatkan kepada Allah, ini melupakan kita kepada Allah. Kita ada pilihan untuk memilih. Faham tom? Apa yang membantu kita memilih? Iman dan rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tu'minu wa tattaqu, kalau kamu beriman dalam hati, bertakwa, bergerak dengan amal, dengan tubuh, dengan amal perbuatan tubuh badan. Iman terkait dengan hati, takwa terkait dengan amal perbuatan yang dilakukan oleh tubuh badan. Kalau kamu beriman dan bertakwa, yu'tikum ujurakum, kamu akan diberi pahala, wala yas'alkum amwalakum, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak meminta kepada kamu apa-apa harta, walaupun kamu suka pada harta di dunia ini. yakni Allah memberitahukan pada ayat ini, di antara yang menjadi sebab kelalaian manusia, sehingga dengannya dia boleh tergelincir kepada permainan dan hiburan, adalah fulus, duit. Dengan duit dia berhibur, dengan duit dia lepaskan syahwat, dengan duit dia foya-foya, dengan duit dia lalai, dengan duit dia abaikan prinsip, dengan duit dia tipu, dengan duit dia khianah, dengan duit dia buat semua hal-hal yang dilarang. Yang prinsip ditinggalkan, yang haram diterjang, sehingga dia tak peduli, yang penting nak dapatkan duit. Baginda bersabda, ta'isa abdud dinar wa abdud dirham. Celaka orang yang menjadi hamba kepada dinar dan dirham.
Menjadi hamba kepada dinar dan dirham, ialah mata uang dulu dinar dirham lah, sekarang mata uang yang sekarang lah. Yang hidupnya hanya mengejar harta. Yaqulu ibn Adam mali mali, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak-anak Adam ini sebagian mereka punya prinsip duit. Yang dikejar duit. Wa hal maluka illa ma akalta fa afnait. Bukankah duit atau harta yang menjadi milik kamu apa yang kamu makan dan habis. Wa ma labista fa ablait. Harta yang kamu ada ini apa yang kamu pakai yang akhirnya pun akan akan jadi pakaian itu akan jadi lama, dah tak layak lagi untuk dipakai. Ujung-ujung pun juga ini pakaian yang kita pakai pun akan lepas juga daripada kita kalau kita masuk dalam kubur. Tak ada orang nak pergi kubur nanti berwasiat, pakaikan aku coach ya. Dia punya tie kasih yang bersih itu. Tak ada orang akan berpesan seperti itu. Kalau boleh coat yang made in negeri. Tak ada orang akan berpesan. Kalau semua pakaian akan dibagi-bagi kepada orang lain. Maluka, apa yang kamu makan habis. Apa yang kamu pakai dia akan hancur, dan apa anfaqta fa abgait, dan apa yang kamu sedekahkan itu yang kekal. Jadi manusia ini menyikapi harta di antara tiga tadi, yang dimakan atau dipakai atau yang disedekahkan. Yang memberi faedah kepada dia adalah yang disedekahkan. Wa ma anfaqta fa abqait, yang kamu sedekahkan itulah yang akan kekal. Tetapi manusia secara sifat semula jadi suka kepada harta. Bila suka kepada harta, dia akan sukar berat untuk mengeluarkan harta, bersedekah dan berinfak. Sebab suka, yang suka kepada sesuatu disayanglah. Yang sayang dia tak akan beri kepada orang lain. Allah berfirman, "Wala yas'alkum amwalakum." In yas'alkumuha, kalau diminta oleh Allah kepada kamu akan harta, fayuhfikum, dan sedikit dipaksa kamu untuk keluarkan harta, tabkhalu wa yukhrij adghanakum, kamu akan bakhil walaupun Allah yang minta. Kamu akan bakhil walaupun Allah yang suruh. Allah minta duit kita ke? Untuk apa Allah minta duit kita? Jangan, semua dia punya. Simbolik di sini bahwa Allah Subhanahu wa taala ingin memberi kepada manusia dengan menggunakan simbolik akad hutang dengan Allah Subhanahu wa taala. In tuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Kalau kamu hutangkan kepada Allah, Allah akan beri pulangan kepada kamu 2 kali ganda dan pahala yang besar. Kita kasih hutang kepada Allah Subhanahu wa taala, agreementnya macam mana? Siapa yang nak sign? Maksudnya kalau kamu bersedekah, sedekah kamu itu anggaplah sebagai hutang kepada Allah yang Allah akan balas kepada kamu. Kita bersedekah kepada orang yang terima manusia, orang fakir, orang miskin, keluarga, tapi bagi Allah itu adalah kau menghutangkan kepada Allah. Supaya ketika orang bersedekah tidak melihat aku berjasa kepada orang ini. Awak kasih hutang kepada Allah Ta'ala. Nak minta itu bukan pada itu. Fahim? Walihada sebagian daripada arifin ingin bersedekah. Dia ingin bersedekah. Tapi dia ingin bersedekah kepada orang yang tepat. Siapa orang tepat bersedekah? Beri kepada orang yang dia susah, miskin, tapi dia jaga air muka untuk tidak minta. Yang seperti ini kena jaga air mukanya, jangan sampai dia jatuh minta kepada awak. Bagi kepada dia sebelum dia minta. Laisal miskin man tarduhu tamrah aw tamratan. Bukanlah orang miskin adalah orang yang datang minta kepada kamu dikasih 1-2 korma dia pergi. Bukan. Tapi orang miskin adalah orang yang menjaga dirinya tidak minta tapi dia susah. Itu miskin yang betul. Yang seperti itu kasih sebelum dia minta.
Demikian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lelaki ini cari siapa orang yang zuhud ini, yang susah tapi dia jaga air muka. Jumpa satu orang. Ini ada orang baik ini. Ambil hartanya kan. Khudh lak. Ambillah ini harta bukan untuk engkau. Kita ambil tangannya dia, terima. Hadla minnak. Mari pemberian ini bukan juga daripada engkau. Yang memberi aku bagi ini untuk Allah. Yang menerima aku terima juga dari Allah, bukan daripada engkau. Masing-masing syuhud kepada Allah Subhanahu wa taala ketika memberi dan juga ketika menerima. Ketika memberi adalah untuk Allah, ketika menerima ia juga dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian yang memberi tidak akan merasa berjasa kepada yang menerima, yang menerima ingat kepada Allah Subhanahu wa taala yang menghantarkan orang ini untuk memberi kepada dia. Fahim tom? Hada berkenaan dengan harta. Allah Subhanahu wa taala yang memiliki segala-galanya. Yang tidak punya segala-galanya kita. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menarik kepemilikan manusia ke atas apa saja. Hatta kepada dirinya sendiri manusia itu tidak punya. Apatah lagi kepada apa yang dimiliki daripada harta benda. Katanya yauma la tamliku nafsun li nafsin, di hari tak ada siapa yang memiliki hatta kepada dirinya sendiri. Apalagi yang lainnya. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Hai manusia, kamu semua fakir. Walaupun bilioner, hatta bilioner. Hatta punya segala-galanya. Fakir. Yang kaya itu Allah Ta'ala. Fahim dong? Yang maha kaya adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana segala-galanya milik dia, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Harta yang kamu punya, ingat aku tetap harta kamu ada hak bagi orang lain. Wa aminu billah wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Hai orang-orang beriman, katanya infakkanlah harta yang Allah lantik kamu jadi pemegang amanah untuk jaga ini harta. Ini harta walaupun kamu cari, walaupun kamu usaha, walaupun kamu bekerja, walaupun kamu pemegang amanah kepada Allah untuk jaga ini duit, untuk dicari dengan betul, digunakan di tempat yang betul. Dan hakikat kepemilikan adalah hanya kepada Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, nanti di hari kiamat, di antara yang disoal oleh Allah, fulus. Kala tazulu qadama abdin hatta yusalu an arba'. Tidak akan tergelincir kaki orang nanti di hari kiamat, kecuali disoal tentang 4. Tentang masa muda, tentang umur, tentang ilmu, tentang harta. Min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Dari mana kamu dapat, kepada apa kamu guna? 2. Yang lain 1 soalan ilmu, 1, masa muda 1, mati 1, harta 2. Dari mana, kepada siapa? Walihada katanya dalam hal ini manusia punya sifat yang suka kepada harta. In yas'alkumuha fayuhfikum. Kalau diminta harta kepada kamu dan kamu dipaksa mengeluarkan harta, zakatnya, sedekahnya, orang sekarang ini kan duk pikir, aku punya duit banyak sekarang ni kan, aku punya duit 100 juta. Kalau 1 juta lah, anggap 1 juta. 1 juta 2,5%, 100 ribu, 25.000. Oh, 25.000, 25.000, 25.000, 25.000, 25.000. Dia pikir belum banyak. Paham Tom? Kalau dia punya zakat, dia punya duit, katalah kalau punya duit 100 ribu. 100 ribu, dia punya duit 2.500. Okey lah. Tak apa 2.500, pejam mata dia macam apa. 25,000. Oh. Bayangkan 25.000 cash depan mata untuk fakir miskin. Coba letakkan duit 25.000 depan awak situ.
Ada orang miskin atau amil zakat ini 25.000. Illa man rahimallah, kecuali orang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tahu ini duit bukan aku punya. Ini duit dari fakir miskin nih. Diberi dengan dia lapang dada. 25.000. Oke, itu kalau 25.000 1 juta. Kalau 100 juta, 100 juta berarti itu punya 10%-nya dia 100 juta. Berapa Dr. Abdullah? 250.000. Oh. Ya 250.000. Oh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini rumah itu apa namanya apartemen itu 270.000, 20.000 dapat rumah itu dah. Allahu Akbar. Coba letakkan 250.000 depan. Kita depan mata kita nampak ada ambil zakat sini. Ambil nih 250.000. Oh. Ada dia tahu ini bukan aku punya. Dia punya. Dia berniaga dengan yang maha kaya yang tak ada penghujung pada kekayaannya. Semua kembali kepada apa? Iman. Kalau imannya pada matanya, dia akan kono, dia pusing dulu. Ini 250.000 kan, baik kan. Sekarang orang kan cari hukum macam mana supaya lari daripada zakat. Ayo Pak, oke dah, tak payah macam-macam dah. Tak payah bagi contoh macam-macam. Intinya jangan tipu Allah. Boleh tipu, tapi yang Maha Kuasa tahu. In yas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum. Kalau kamu diminta dan ditekan kepada kamu untuk keluarkan duit, kamu akan bakhil karena sukanya kamu kepada duit. Wa yukhriju adghanakum, dan Allah akan dedahkan perbuatan kamu yang bakhil ke atas duit itu. Akan nampak pada akhirnya siapa yang betul-betul dia pemurah dan menjalankan perintah Allah pada harta atau yang sebaliknya. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Kamu ini yang punya harta, kamu ini diajak untuk berinfak di jalan Allah. Allah suruh kamu berinfak itu, bukan Allah perlu kepada duit kamu. Allah nak bagi lebih daripada kamu, daripada apa yang kamu infakkan pada orang lain. Jadi di offer, diperintah, ditekan oleh Allah, diancam kalau kamu tak keluarkan zakat atau tidak berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Diancam kamu. Bukan Allah perlu duit, tak paksa nak rampas duit kamu, tidak. Tapi nak beri kepada kamu yang lebih. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Kamu dipanggil, diperintah untuk berinfak di jalan Allah. Faminkum man yabkhal. Ada di antara kamu yang bakhil. Nak buat untuk Allah bakhil. Lalu katanya, untuk menepis daripada sangkaan orang bakhil. Apa sangkaan orang bakhil? Orang bakhil, kalau tak keluar duit, dia sangka, duit dia tak kurang. Ya kan, duit dia tak kurang. Bagi orang bakhil menyangka demikian. Katanya Allah, وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّا وَيَبْخَلُ عَلْعَنْ nafsih. Orang yang bakhil pada hartanya, hakikatnya dia bakhil pahala untuk dirinya sendiri. Dia tahan itu harta yang menjadi hak orang, dia tahan harta yang sepatutnya diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia tahan pahala untuk kena kepada dia. Dia tahan kebaikan yang sepatutnya dia dapat. Seakan-akan dia katakan, Allah, aku tak mau kebaikan engkau, aku nak duit aku ini. Oh, katanya fil hadis, nanti di hari kiamat seseorang itu akan dinaungi dengan sedekahnya sendiri. Selama mana proses di padang mahsyar sedang berjalan, orang yang suka berinfak, infaknya itu akan menjadi payung bagi dia. Saat matahari ada satu batu di atas kita punya kepala. Dan tak ada apa-apa yang boleh menaungi. Tak ada pokok, tak ada bangunan, tak ada apa, teduh. Flat macam tu keadaan. Tapi ada orang dipayungi yang tak kena matahari. Payung tu
amal sedekahnya ketika berada di dunia. Katanya fil hadis, manusia di hari kiamat nanti dipayungi oleh sedekahnya sendiri. Faham tom? Kal fa inna ma yabkhal an nafsih. Kalau dia tak mau bersedekah, maka dia bakhil untuk dirinya sendiri. Wallahu al-ghani wa antum, yang kaya Allah Subhanahu wa taala, yang miskin dan fakir adalah kamu. Wa in tatawallau, kalau kamu berpaling, kamu tidak taat, tidak ikut apa yang Allah suruh dalam menyikapi kepada harta kamu, yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Allah akan gantikan kamu dengan orang lain yang perangainya tidak seperti kamu. Orang lain yang kalau kamu bakhil, Allah gantikan orang lain tidak bakhil. Kalau kamu tidak taat, Allah gantikan orang lain yang taat. Dan ini adalah seburuk-buruk hukuman kalau Allah gantikan satu kaum dengan kaum yang lain. Digantikan bukan terus hilang macam itu saja, itu digantikan dipertanggungjawabkan dulu oleh Allah SWT apa kamu buat. Al-fil hadis ketika ayat ini turun, kalau kamu berpaling maka Allah akan menggantikan dengan kaum selain akan menggantikan dengan kaum yang tidak seperti kamu pada sikapnya, pada perangainya. Ditanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, man haula'il ladzina in tawallayna istabdal bina thumma la yakunu amsaluna. Wahai Rasulullah, siapakah dimaksudkan kaum yang kalau kami berpaling daripada taat pada Allah akan digantikan dengan kaum itu yang perangainya tidak seperti kami? Siapakah kaum itu wahai Rasulullah? Katanya fadaraba biyadihi ala katibi Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Sebelah Nabi ada Salman al-Farisi, ditepuk bahunya. Orang ini yang akan gantikan. Merujuk kepada kaumnya Salman al-Farisi. Thumma qala, dan Nabi bersabda, hadza wa qaumuhu law kana ad-din 'inda Thuraya latanawalahu rijalun minal furusi. Kalau agama itu sejauh bintang Suraya, bintang 7, akan dicapai oleh golongan kaumnya orang ini, yakni Salman al-Farisi, yaitu daripada Persia. Demikian dalam hadis Rasulullah SAW merujuk kepada semangat mereka. Dan kalau kita lihat dalam sejarah, ramai orang-orang daripada Al-Furus yang menjadi pejuang dalam Islam, seperti Al-Bukhari, seperti Imam Muslim, seperti Imam At-Tirmidzi, seperti Al-Imam Al-Maturidi, semua itu daripada daripada kawasan Persia situ. Ahli-ahli hadis yang banyak menulis hadis banyak daripada kalangan Persia. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.